Witam wszystkich. Welcome everyone. Mabuhay po kayo. Well, today guys is March 4th, 2024. So dzisiaj słuchajcie jest marzec 4 marca 2024. No i przyjechał do mnie kolega, przyjaciel taki i mówi do mnie, że dzisiaj jest Dzień Kazimierza Pulaskiego w Ameryce. Ja mówię, no to fajnie, bo Kazimierz Pulaski jest polski, amerykański bohater. Także ja też jestem, jak widzicie, polsko-amerykańskim bohaterem. Proud Polish American. That's what my t-shirt says. No i jedziemy na lunch z okazji Pulaskiego do takiego miejsca, które się nazywa White Pine State Park koło Oregon, Illinois. So now in English, so guys, a friend of mine came today and said to me, well, today is Kazimierz Pulaski's day. We should celebrate Pulaski's day. And I said, yes, indeed, because Kazimierz Pulaski was Polish-American hero. So we decided that we will go for lunch to a nice place which is called White Pine State Park by Oregon. So well, stay tuned and let's go there together, alright? So słuchajcie, zostańcie, jedziemy do tego całego White Pine State Park na lunch. I'm outside, you know this car, right? You know this car. Słuchajcie, jestem na zewnątrz, znacie ten już samochód, znacie na pewno. Właśnie z tym gościem jedziemy do parku białych sosen czy świerków. So we're going in this, of course, this car to the White Pine State Park. Alrighty guys, we are here at White Pines State Park and the restaurant is somewhere behind me. In a moment we will of course go inside. So słuchajcie, dojechaliśmy do tych sosen, białych sosen czy świerków. A tak jakby zobaczcie u góry tutaj nade mną. I idziemy do środka, do restauracji, zobaczyć co tam jest, ok? So stay tuned, let's continue this journey. Very nice day, I have to tell you, it's a very nice day. Nice, not yet spring as I said, but nice day. Także jest fajnie, bardzo przyjemnie, cieplutko. Można rzeczywiście
sobie tutaj pobyć na zewnątrz i wewnątrz. Na razie będziemy być wewnątrz. Ok, here's some information about the place. Jakieś informacje. That's the place we're going inside. You see, that's the lodge inside, and we will be looking for a table to eat. So I'm looking for good food in this lodge. Okie dokie, looking for something to eat. Maybe some burger. You know, they have lots of options here at White Pines Lodge restaurants. High mushroom and Swiss burger, melted cheese, apple with smoked bacon, signature barbecue sauce, fire pit burger, pepper jack cheese, and crispy chicken. And other entries. So plenty of choices. Okay, we are going to see salad bar. Taking some salad, guys. Here, I will get my salad. So my salad is here, and I'm preparing for consummation. Także widzicie, sałatka jest tutaj i się przygotowujemy do konsumpcji. Done with my salad, waiting for my cheese Swiss burger, cheeseburger. Także słuchajcie, jestem już po sałatce. Była dobre mają składniki na sałatę, świeże. So it's fresh, that's most important. And now I'm just waiting for my Swiss burger, cheeseburger, Swiss burger. And French fries, of course. Także czekam na cheeseburgera z frytkami. Look at this, guys. Look at this. This is my burger. See? Fries. Słuchajcie, to jest burger i frytki. No, so I will continue part 2. Consummation of my Swiss cheeseburger. Food is over. Now it's just the time to go outside and see a little bit more park around us. So, słuchajcie, już jestem po jedzeniu i idziemy zobaczyć ten park na zewnątrz, nie? Także chodźcie. Okay, so takie rzeczy mamy tutaj. So you can see, you can rent a cabin over here or there. Możecie sobie jakiś domek wynająć. Park.
they are predicting the rain this afternoon. Oh, you can see the cabins there. For rent. Także domki tutaj są. Naginają. Takie domki. Jest już zachmurzyło się. Ma ponoć padać deszcz później. So it's good that I think that the rain will come, because with rain, you know what will happen? The trees will continue to grow with the leaves, because there's already those buds. This kind of preparation for a spring. It's too early, but they are already working. So, także słuchajcie, drzewa już są takie. Mają takie pąki przed liściastem, takie elementy. A tutaj zobaczcie, drzewostan. Okej. Fajno jest, it's nice, and I enjoy this day today so much. Here at White Pine State Park. State Park or Park? I have to double check because I'm not sure. I think it's a state park. So we're going around on those inside the park roads to see the park from the car point of view, and you're going there with us. Słuchajcie, jedziemy przez park, przez parkowe drogi, żeby zobaczyć, jak tutaj to wszystko wygląda. Groundhog, I said groundhog, świstak tam. Poświstał. Climbing. Oh. So this is White Pine State Park. Nice. And we are here. Guys, we are here. Very nice.
awesome. Let's check out. This is how we came. Słuchajcie, sprawdzimy, tak żeśmy tu przyjechali przez wodę. We came through the water. So our journey is coming to the end, and we just visited that place. So whenever you have a time, if you are in Illinois, come visit White Pines Forest State Park. Słuchajcie, jak przyjedziecie do Stanów, czy już jesteście w Stanach, możecie tu wpaść. Po drodze, z drugiej stronie, zobaczcie, jest restauracja. Tam jest napisane, że jest otwarta. So this is the hours of the restaurant, how it's open. But I recommend the visit here. So także rekomenduję wizytę w parku.